יודל מארק איז געווען ניט קיין קורצער, א גאנץ הויכער, ווייסע האר, נו, ניט קיין סך, אבער ווייסע האר און פליכעוואטע, און ער האט גערעדט מיט א מיט א הויכן קוויטשיקן קול, כמעט ווי פון א פרוי, אבער אוודאי ער האט גערעדט פאמעלעך, ער האט גערעדט אזוי א באמת אזוי, ווייל ער האט גערעדט ווי א ליטוואק, זייער איידל, זייער ראפינירט, זייער. הוק זאגט יודל מארק, און דאס איז קלאר אויך פון בילדער פון יונגערהייט, יודל מארק איז געווען א שענער מאנסביל, און מען דערציילט אז ער האט געהאט הצלחה מיט פארשיידענע פרויען, אבער געווען זייער, מיר דאכט זיך, זייער רואיג, פאמעליך, און איידל, דאס הייסט ער האט ניט געוויזן קיין כעס, איך בין זיכער ער האט געהאט אסאך כעס, אבער ער האט קיינמאל ניט געוויזן קיין כעס. ער האט מיר געגעבן מיין ערשט א שטיקל ארבעט, ער איז געווען רעדאקטאר פון גרויסן ווערטערבוך פון דער אידישער שפראך, האט ער מיר געגעבן א ארבעט איך זאל לייענען מענדעלע, פארשידענע ווערק פון מענדעלען, אבער אין דער ערשטער אויפלאגע, first edition, ווייל מענדעלעס ווערק בייטן זיך, ער האט זיי געביטן ווען ער האט ארויסגעגעבן א צווייט מאל, א דריט מאל האט ער געמאכט לענגער און געביטן די ווערטער, אבער איך זאל לייענען די ערשטע אויפלאגע פון מענדעלעס ווערק און פארשרייבן די סלאווישע ווערטער. ער האט געוואלט איך זאל זיך אויסלערנען סלאווישע ווערטער אויף אידיש, און אויך עס איז גוט פארן ווערטערבוך, אז די ווערטערבוך וועט האבן די ווערטער, די סלאוויזמען פון מענדעלען, און איך וועל זיך אויסלערנען סלאווישע ווערטער. או ער האט מיר געלערנט ליטעראטור, ער האט מיר געלערנט גראמאטיק, און ביז היינט ווען איך דארף זיך טראכטען וואס איז דער גראמאטישער מין פון א ווארט, דער, די אדער דאס, געדענק איך פארשיידענע כללים וואס יודל מארק האט מיר אויסגעלערנט ווי צו געדענקען צו ס'איז דער, די אדער דאס. אזוי גראמאטיק איז געווען זייער וויכטיג. איך מיין איך בין געווען זיין לעצטער תלמיד, ווייל דאס דאס איז שוין געווען אנהייב זיבעציגער יארן אין ישראל, ער האט קיינעם ניט געלערנט מער, ער האט זיך נאר פארנומען מיטן ווערטערבוך און אביסל אנגעשריבן, און ער איז געשטארבן אין 1975.